uyibiza ngendodana kaNkulunkulu useyababuza ukuthi hawu nifuna ukukhanda mina ngamatshe ukuthi mina ngithi ngiyindodana yoPhezukonke akulotshiwe yini embhalweni yenu ukuthi nina ningoNkulunkulu ye are gods kusho uYeshua. Now ingakho ngithi laba bafike nalenkolo yeChristianity vele babekhonza oGod iThixo kwakunenqwaba yeThixo ababeyikhona. This is why babenga ithina abasifice sine concept kaMveli Nqangi. Ingakho kwaba nenkinga mabefika ngasho last week ithi namabhinqa anqaba athi hayi thina ngeke silandele lento labantu ekuthiwa ngiyabahlonipha labantu ekuthiwa amabhinqa ngoba nqaba sebetshela kuthiwa no lo uNkulunkulu indodana kaNkulunkulu naye uNkulunkulu yabo nje uthi uchazele lento abantu behleli bakulalele thina yaphethe nina i-condemnation thina sinomveli Nqangi. So abantu bakaZulu yes uthi abazokhuluma igama njengoba ngifisa ukulichaza uthi banqaba. Guess what? Igama iqaba inqaba kusonda inqaba kusonda abelungu sebethi oh these are qabas nqaba ngoba bathi bayasonda phela ingakho babiza lento ngesonto nina nizosonda nina yabo bakhipha abantu kumdali bashintsha yonke into bashintsha insuku kwathiwa lento yabo yisonto ngoba itwista yonke into abantu ababeyazi. Yes babeyazi. This is why King Leopold kwi-Belgian conference ngo-1894 ethi hambani niye kulaba bantu esinto ngoba basebedivideleni iAfrica ngoba bengafuni ukuyibanga uzubona ukuthi lamasela ayakha ngisho istructure sokuzokweba le Africa. Yabona ke nina England ukuze singathi ngoba sibonke sebeza la sekuthola ukuthi kunomnotho bayabona lezi igebengu ukuthi ogcina shana sodwa sibanga kanti manje abantu ekufanele siyobashaya laba sithathe lo mnotho wabo. Wena France nizothatha lengxenye yabo bahlukaniselana iAfrica izifakwa imingceleke la amabhoda ayengekho kuphuma lama 54 states uthi labantu eniyakubona ningabasho ethuma lamasela akheke labafundisi ningabatsheli lutho ngoNkulunkulu ayikho into enzobafundisa yona ngomveli Nqangi noma ngoNkulunkulu bayamazi bamazi kahle bamazi futhi ngaphezulu kwethu okwenu ninahambani neBhayibheli nifeni bavuselele abantu nibafundele lamavesi athandana izitha zenu umuntu ekushaya ngalana amnikezele esihla yabo uthi bafundiseni lamavesi nje ukuthi uNkulunkulu uthi obey masters obey yes slaves obey your masters kulikhuni ukuthi isigwili singangena embusweni kwezulu kunokuthi